Moncrot lur. Neng Gapura, selamat datang Ranto. Ranto butuh derek. Sik lah cukup. Jebrot. Nah, Getun. Terima kasih Ketua sudah membantu kita. Bom. Baru eneng Pak. Asli. Setengah 400. impor. Kalau kan murah, 150. Sewa itu. Pak, ada kunci, ada kunci sepatunya carry. Enggak dikuncinya itu, Mbak. Oh, enggak dikunci. Orang dikunci itu. Karena mau dibawa barang nang kono juga kan kalian. Sirama ana kembange. Iku kembangnya iku nang jopo iki. Wah. Takokno kembange. Lah iki kuwi mati nang jero. Eh. Eh. 400 piro iku lang asli cek sang. Metalan sampai ke rumah. Iya. Kan nek. Ini kunci mana? Iya. Harus sampai ngiler sih. Harus sampai ngiler sih. Iyalah. Ngamen kayak baru. Iya. Bocor balah jadi kerjaan. Heeh. Wingi kita siap restoran apa blok ini cuci rakit selesai lagi juga aku mau wes lah. Iya. Rakit iso kan ngangkat soal bedak. Jopo. Heeh. Tapi lang bosil aku nggak karter keliling. Iki marinya kapan, Pak? Kamis selesai. Wingi sing turbone iki lubang-lubange wis sumpelan kabeh. Nyogok ya kabeh aku nyuci. Lem lulu, Mbak. Pan dorong. Kita tes. Setelah turun mesin baterainya habis. Jebrok. Sama nih minyak. Wah, lapannya bek. Mati di, mati di, mati di. Urip.
Kurangi, kurangi, kurangi. Temperatur video YouTube kok percaya. Wes lah, ayo lah. Won. Wis piro followere? 1000. 1000. Nah, iki bengkel kondang Ranto iki. Oh, iya.